Ia, e toe faatalofa atu foi i lenei itula o le afiafi i le aso lenei, le Aso Gafua lenei a matou i Samoa. Ia, a o le taimi nei, ia, o lea e taufai atu tatou lipoti i inei i lo tatou atunuu pele o Samoa i le tatou faleaiga lenei a le Tea Takeaway. Manatua le tatou faleaiga lenei pei ona silafia lea na faailoa atu i le vaiaso lea tea atu nei, e tu i inei i le tatou complex lea o le Maota Samoa, a o le supermarket, o le va tonu lava o le Maota Samoa ia ma le tatou Western Union, o i ina o lo o i ai le tatou faleaiga lea o le Tea Takeaway, le ogatonu lava o le tatou complex atoa lea o le Maota Samoa i inei i Vaitele Uta. O le taimi nei, o lea ua mafuta ia ma le tamaitai, o le tamaitai kuka, ia po o ia foi o lo o vaaia le tatou faleaiga, ia le tamaitai nei ia Leta. Talofa Leta. Talofa lava lau susuga i le tula le afiafi. Soifua malolo. Sau e faatalatalanoa mai le faiga faleaiga Tea Takeaway. Malo Leta, ia, se i fai atu lava se fesili, o a mai lau Afioga i le tamaitai o lo o vaaia le tatou takeaway i lenei itula o le aso? Ia, o le taimi nei o lo o faasolosolo manuia lava. Te le o maua le coronavirus? Ia, e leai ma se mea o ku faalogo i lena faamai. Ia, na, ia, lea, mo lou silafia, e lea la ua e silafia lelei, ia, e le o maua le tamaitai kuka i le coronavirus. O le uiga la, e tatau lava ona outou afifio ma susu mai e taumamafa i le tatou faleaiga o le Tea Takeaway i inei i le tatou Vaitele Uta, i le tatou complex lea. Leta, o le a se tulaga i manatua lea ua i ai le sa le tatou Malo, ia mo le 14 aso foi lele taofia ai ona o le faamai lenei o le coronavirus. O le a se tulaga i le tatou faleaiga? O lo o tatala pea le tatou faleaiga i aso ia e masani ona tatala ai? Ia, e tatala lava i taimi masani, ia faalo le fa, aua pe le ua faamamalu mai ia faaiuga a le Malo, faapenia ma le fa. Ia, o le taimi lava la faatalatalanoaina o le fa, e se faamamalu ai foi Tulafono a le tatou Malo. Talitonu le fa mai le mo le 14 aso. Malo lava ia na, o ua e faafofoga mai o latou uma o lo o mafuta mai i inei i le tatou talafatai Apia i inei i Vaitele Uta, Tuanaimato, ia Siusega, pena foi ia Falelauniu, ia mo ai, o a nisi nofoaga o lo o lata na Vaitele Uta, Vaitele Tai, ia i ina i Tulaele, ia o nofoaga mea o lo o latalata mai o tua i le tatou faleaiga. Ia na o le a tatala pea. Toe faamanino mai lava le taimi e tatala ai le tatou faleaiga ma taumafa o le a maua i lea aso ma lea aso Leta faamolemole. Tala le se a le iva ua ua amata ona mai e fai le kuka. Ia, o le taimi masani e tatala ai po o le 12. Po o le a foi le taimi lava penā. Mo aiga o le auli. Manatua la e tatau ona e vave mai, leaga o lea ua tapuni le tatou faleaiga i le 4. Ah, sao Ia, Leta? sa. Se i fai sau faamatalaga i tatou taumafa o lo o maua i le tatou faleaiga. Ia, pe o ku ka masani ai le salaelu, sapasui, o le falai povi, ia o le kale, maukeni, salaelu ia ma le supo. O a tatou miti, o a miti, o le alu e alu. Ia, o le moa le fai e. Moa, ia ma le povi. Ia, le supo, le supo. Tatou supo, e aua e toatele latou ese le fia tausami i le supo a tatou faleaiga, ia ona o le tele foi, tele o fasipovi. Ia e le gata foi i lea o le taugofie. Ia o a mea ia, e se i fai sau tala i le supo. O a ia, e fia tau o le tatou supo, ia o a mea i totonu o le supo, a o le a foi le mea e ina'i ai le supo. Ia o mea la i totonu o le supo na le kapisi vai lava le le fai ai le supo. Ia le meaano le fai ma le alaisa. Ah, manaia tele. O le a le le vai taumafa le le alu ai le tama? Ia o le vai tipolo. Uhu, vai tipolo. E fia tau o le ipu vai tipolo? Kālā ma le 2 kālā le fagu. Manaia tele. Ia Leta, ia masalo o lea ua latalata foi ina tapuni tatou faleaiga. Ia o le a sau tala e fai ifo i le tatou atunuu, aemaise lava tatou ia o lo o le tatou vai peisa lenei, i inei lava ia le tatou vai peisa nei i Faleata, aemaise lava i fale i Vaitele Uta, i latou ia e faigaluega ma latalata mai i. O le a se faamatalaga e te fai i ai mo le aso a taeao i tatou taumafa e tatau ona afifio mai ma tausami. Manatua a le omai foi e tausami i pe afai e fefe i le coronavirus, a, e na omai lava take away, a, pei ona i Ia, pei o se tulaga penā e mai lava pe tofia ia e tatau ona take away latou meaai, ia pe tolua tokasi ia mafai ona tausami i i. A o le tulaga lena e i ai. Ia, o le tulaga lena e i ai e pe ta le fa ua tapu ia e tatau lava ona vaevae mai. Ia, Mama nei te ua tuai. Ia, ke ua tuai mai au kapuni a e tangata e manaomia sina supo. Na hoi numero a tātou. A 720 5023. Toe fai mai toe fa. 720 5023. Ia. Ma le 728. 1737. Na, tātou numero na e pei ona fofogaina mai e le tamaitai Leoleta, ia, po o le le tātou tamaitai kuka, ia, po o ia foi o lo o vaaia le tātou tea take away. Leta, ia, o lea la ta faamavae, ia, ae masalo la ta feiloai taeao. Ae, o ia, ae fai mai lou alofaaga, po o ai na e te fia alofa lava i lenei afiafi, e nisi foi o lo o mafuta mai e te silafia ia, ia oe, tamaitai. Ke lago ke alofa atu ai i au paaga ia e masani ona susu mai foi ma taumafa i le tea take away. E momoli atu ai foi le faafetai i nai tagata o lo o omai tau atinae le faleaiga o lenei ituaiga. Ia, masalo pe na se pau lena le tala mo lenei aso. Ia la, e pei ona e faafofoga mai i le saunoaga matagofie lena a le tamaitai o Leta, ia o le pule lena, ia po o le tamaitai foi lena o lo o kuka mo ia o lo o vaaia le tatou faleaiga i nei tea take away i nei Vaitele Uta. Manatua, le Mount Samoa Complex, o le supermarket la, o le ogatotonu o le supermarket ma le Western Union, lena o lo o tu ai le tatou faleaiga nei o le tea take away. Manuia tele lenei aso.